E hiahia ana te Kaunihera Toi Moana ki te whakapai ake i te kounga o te wai o Rotorua. Engari kei hea rā te tautoko a te hapori? Kei a Kereama Wright te pūrongo. E aro ana te Kaunihera Toi Moana ki te whakaū ture hou hei whakaora i te Rotorua, he ture e whakamāramahia ana i ngā tini hui kua whakatūngia mō ngā kaipupuri whenua Māori, kotahi anake te mate, kāre rātou i te haere. Oh, ko te āhua nei, kāre kua tae mai te nuinga o te iwi, ruarua noa iho ngā tāngata kua tae mai ki ēnei hui. Ahakoa ko te tuarua noa iho tēnei o ngā hui ōpaki nei, he tohu anō i te aro kore o ngā mana whenua Māori neke atu i te 700 e karapoti ana i te roto. Ko taku āwangawanga, he āhua kuare tonu ētehi o tō tātou iwi. Nō reira, ko tāku ki te iwi, ko tāku karanga atu ki a rātou, me haramai ki ēnei hui kia mārama pai ai. Ko te ito o ngā hui e whakamārama ana ki ngā mana whenua, me heke te rahi o te hauota e whakapuakina ana e tēnā, e tēnā, kia ora ai te roto. I roto i ēnei ture, Ā, mēnā e hiahia ana koe te pāmu tonu, ā, me whiwhi koe he resource consent. He ture e noho kawa ana i ngā māngai o ngā kaipāmu, ko ētahi e mea ana ka hinga ngā pāmu Māori i ēnei ture, ko ētahi e māharahara ana ki te heke te tini o ngā kau, ka heke hoki ngā hua. Ko tō rātou āwangawanga ka, ka heke iho ō rātou moni i, i riro i a rātou mai i ō rātou pāmu. I tēnei wā 750 tana hauota ka maringi ki te roto ia tau, ia tau. Ko te whāinga kia heke tērā ki te 430 i mua i te tau 2032. Kāre anō ēnei ture kua tau ai, ā, nō reira nei rā te wā mō te iwi, ā, kia whakawaha ake ō rātou whakaaro. Oti ake ka haere tonu ngā hui ōpaki nei, me kore ka tae atu he mana whenua Māori. Heoi hei te tau e tū mai nei tīmata ai ngā hui ōkawa. Kereama Wright, Te Karere.